sei. Könnt da irgend a Viech sei. Den da braucht ma unten. Wie schaff i des uffie? Des kann widder uffie. Do is nur Eisen. Oh, endlich geht's mol owwe. Oh, do is so viel Eisen. Do muss ma mit zurückgehn. Oh, do is so viel Eisen. Geil. Is do noch irgendwas? Schaut net so aus. Kohle, oh, Kohle. Jetzt hamma's noch ganz vorn, müssen ma anfangen. Do einer in den Gang. Do war nämlich, glaub ich, aa noch irgendwo was. Und zwar do. Ah, des weg, des weg, des weg. Oh. So. Do will ich die aa gern noch ausleuchten, bevor do irgendwas außerkreucht und fleucht. Oh, des Enderman. Den packen ma uns jetzt. Scheiße! Mann! Ah! Muss ich do schnell widder owwe. Kacke. Ich weiß net, wie ma do owwe kommt. Des is alles schlimmer. 5 Minuten hamma. Zeit drängt. Oh, Scheiß do. Fuck. Die Zeit drängt net, weil ma unser Ding wegen dem annern Zeig, sondern wegen dem Zeig, was im Rucksack is, weil der Rucksack despawnt. Der Rest despawnt ja net. Scheiß. Oh, jetzt geh ich ja noch falsch. Ganz toll. Do muss ich owwe. Genau. Do war ich. Irgendwo is owwe gange nochmal. Do war ma aa noch net schee. Ich muss kurz Monster ausschalten, weil unser Zeig kommt net. Des is mir echt scheißegal. Ich hab kein Bock, dass ich unser Zeig ganz verlier. Also do war des net. Und do war's aa net, okay. So. Ma Wie hammer da weitergange können? Hammer da nie weitergange? Schon mal grad. Hammer doch da weitergange können vorher. Hä? Bin mir sicher, dass mir vorher da weitergange han. Ja, mir werre das niemals wieder finden. Und zurück, da is so viel Eisen. Scheiße. Geht net ugreife sollen. Vielleicht da müsse mer mal. So, hammer gange. Ah, wart mal. Oder da umgange, glaub ich, oder? Genau. Ah, da hammer obe. Da muss irgendwo, müsste da die Treppe nach unten sein. Das is die da, ja, das is die da. Dann. Hammer da drum irgendwo. Ah, ich hoff bloß, dass ich das wieder find. Oh, da schaut's aber, da schaut's gut aus. Oh, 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 da schaut's gut aus. Hammer da oben, oder? Oder? Nein, das war die, hammer dann in die andere Richtung. Wenn mer da das gehat haben. Genau. Das hammer oben. Da, oh, Gott sei Dank. Gott sei Dank. Von Absicht müsste das sein. Jetzt hammer 2023 Level verloren. Da, oh, Gott sei Dank. Puh. Da is ja das ganze Zeug drinnen. Gott sei Dank. Ah, so. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Gut. Jawohl. So, dann gucke mer wieder auf einfach. Das war einfach. Das is das nächste. Das war einfacher Enderman. Alter, ey. So. Also mir brauchen mal mindestens zwei Stacks Eisen. Jetzt nemme mer das Eisen mit. Also Enderman erst wieder, wenn mer voll Eisen san und verzaubert. Oder irgendwas verzaubert haben. Schwert oder so halt. So, da hammer das noch mitnemme. Ui. Ah. Wehe, einer spinnt da jetzt rum, weil ich mein Zeug wieder geholt hab. Das is erstens meine Entscheidung, zweitens hab ich keinen Bock, das alles nochmal zum Farmen. Wow, wo kommst denn du jetzt her? Ah. Ah. Jetzt hör auf mit deinem Scheiß da. So. Das Schlimme is, es is jetzt nimmer der Gang. Jetzt nur weiter runter. Schon wieder. Das is schon wieder so viel Zeig. Kann ich doch net steh lassen. So, das. So, so. Da is Eisen. Was is nur Eisen? So. Da is noch Eisen. So. So, so, so. So, hammer jetzt schon Stack? Ja, mir hammer a Stack. Endlich hammer mal eins. So, die Kohle noch mitnemme. Da is noch. So. Ach. Ach so. Das is der Weg. Ah, okay. Okay. Ich weiß net, warum ich jetzt aa grad die getroffen hab. Ja, mei. Pech muss man haben. So, also. Komm schon. Komm schon. Häng mer da Fackel hin. Und wieder uff. Und wieder uff. So, dann, jetzt möcht ich mal wieder zurück in den Gang eigentlich. Aber da müssen wir unbedingt her dann. Müssen wir noch unbedingt her. Jetzt erst den anderen Gang da rumfieseln. Is ja das. Der Gang war das, gell? Da hammer nämlich aa noch net weitergegangen drin. Also schon, aber halt net das Zeig abgefangen. Das Coole an der Kohlestell, meistens wenn du ein Ding hast, siehst du immer, wie groß das alles is. Und das Lied erinnert mich irgendwie an God of War. Weiß net warum. So, nächste. War da net noch Eisen? Ich glaub schon, erst weiter unten, gell? Ah, da vorn geht das erst los. Dem Feuereisen. Erstmal die ganze Kohle dann abfarmen. Ding, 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 ding.